Aja di si Budi ko maajak lah, eh. 10 ari nyo ka manjanji-janji jo ka den. Oh, sawah lah, larang rumah ko lah berang-berang pulo ah. Sawah alun bajak, sawah alun bajak, isinyo. Nyo telepon si Budi tu lu. Ma nyo ko lah ko. Halo, Udi. Ah, halo. Ayo. Sadang bajak lah ko, sadang masi kareh. Dak danga tu. Ah, antalah roti kamari. Ah, inilah. Sabanta lai den ka sawah, den bawa roti beko. Akan lai sawah sabidang ketek tu, bajak. Ah, iyolah, tu iyo nah. Ah, iyolah, den ka situ ah. Ah, assalamualaikum. Eh, antah lai bajak sawah hari ko, antah indak, roti lai mintak leh. Huh. Ah, pakai itu. Pakai itu katanya. Badai. Mano etek tu? Eh, ado. Ado. Wen. Ai, bali roti je, Pak. Bara roti je, Pak? 1.000 lah, ni 1.000 lah. Ah, mintak agak limo lah, Pak. Eh, agak ampek lah. Ampek. Yo, yo plastik je, Pak. Acara hari tu. Bajak sawah, Pak. Hah? Bajak sawah. Oh, urang sawah, urang pambajak lah mintak lo lah roti. Kalau bajak sawah awak, dah indak je lah. Roti lah nyo mintak lah. Bali lah lu. Tigo. Ampek. Ah, makasih, Pak. Yo. Jadi lah, usah bali, Pak. 6.5 hours later. Ha. Alun bajak sawah lai dah. Sawah sia lah nyo bajak di paja ko lah. Ha. Yo itu nyo bajak di paja ko lah. Alah, alah, lain dari sini, lain dari bajak. Bilo jauah paja ko bajak. Kama lah nyo ko. Alah, alah. Oi. Ha? Yang ma nan den suruah bajak, Kang? Tapi bajak indak? Iyo bajak, tapi sawah nan den suruah. Ka mambajak dang ko ah? Iko bajak apo nan karajoan ko? Ka mambajak? Ih. Lah sahari banenek den mambajak, ma janji? Tapi roti nan mintak ka den di ko ah. Iyo mah. Ko guru den bajak dang ko ah, sakik ko ah. Tapi aia dak ado mintak ka den di dah. Roti nan suruah bawa den. Cek den ko lah bawa dah aia tadi. Eh, atau bilo kang bajak sawah ketek den tu? Nan ma kang bajak? Tu nan ketek tu ah. Dak gurun dah. Mano gurun ka den suruah? Sawah Budi je den. Dak ko dah danga dah tadi tu. Eh, yalah, mak den. Huh! Baa mangko gurun den nan bajak? Wah, den nak salah den, den kecek ka. Eh, sia nyuruah ko? Nyuruah bajak den. Eh, den dak ado nyuruahnyo doh. Eh. Dak iko doh, yang sapiriang sawah ketek tu nan den suruah bajak, Kang. Baa ko dak mandanga, Kang? Sawah nan ka bajak? Iyo. Ko parak sia? Parak. Iko parak den mah. Ondeh mandeh, parak nasi den leko. Ah, minyak lah abih. Ah, tanago lah abih, diangek pulo ah.